Cơ tai pe ngai kam nan che ma du ngai pe ma du si ge yu ba ta na ngai pe shi a sai te krang la ngai cơ tai pe kam na ya che sa teng ma lam ta shi ngai pe wai sa wa cơ tai pe kam na ya che sa ngai pe la ma du nya ri cơ tai pe ngai kam nan che ma du ngai pe ma du sim sa mui pyo ai la ma ji so ram ni te ma du ngai cơ tai pe kam na ya che sa teng ma lam ta shi ngai pe wai sa wa cơ tai pe kam na ya che sa ngai pe la ma du nya ri joy pra ai we ni je ju jo yu ba ta na lo lu Christu asora mi ma jo shi pe kam sham nga lu ngai cơ tai pe kam na ya che sa teng ma lam ta shi ngai pe wai sa wa cơ tai pe kam na ya che sa ngai pe la ma du nya ri ma du Giêsu bai du sa na cha po shen nam che kinh thông sung là nam rai tin khắp đông na ngai trên sa ngai cơ tai pe kam na ya che sa teng ma lam ta shi ngai pe wai sa wa cơ tai pe kam na ya che sa ngai pe la ma du nya ri